الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаб нилъ жинда жанир ругеб моцӀ, гьаб заман бищун заманазул хирияб заман бугелъул, цинги лъикӀлъи гьабулезе, жеги цӀакъ жигара бахъун, лъикӀлъиги цӀикӀкӀун гьабизе, цинги гьаб заманалъул, гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабуларезе хӀинкъи кьелъунги букӀине, цо дагьаб жоги Рамазан моцӀалъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ бицинеха. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан бицун бачӀун буго. Аварагас бицунеб буго: إذا كان يوم القيامة، يوم القيامة, къиямасеб къо бугеб заманаялда, بينما أنا واقف عند الميزان, абулеб буго аварагас, жив цӀадирабазда аскӀов чӀун вугеб заманаялда, вачӀунила цо гӀолохъанчи вачун, жиндир умматаласан. Малаикзабазги гьев кьабулаго, вухулаго цеве къотӀун вачӀунила. Цинги гьев гӀолохъанчи хурхунила жиндайила, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда хурхунила: يا محمد، المستغاث، المستغاث بك, аварагасдасан гъос кумек тӀалаб гьабулеб буго. АхӀи балила аварагасде гъос, гъосдаги хурхун, кумек гьабе жиндие, я Бичасул авараг, абун. Цинги жинца абулила: يا ملائكة، ربي، ما ذنبه, я дир БетӀергьан, щиб гьасдаса ккараб мунагь-гӀайибги букӀараб, гьадин нужеца гьав вухизе, гьаб хӀал гьасде биччазе, гьаб гӀазаб-гӀакъуба гьасие гьабизе гьасдаса ккараб мунагь-гӀайибги щиб букӀарабин абун гьикъулила. Цинги малаикзабаз жаваб гьабулила: أدرك شهر رمضان فعصى الله فيه ولم يتب. Гьев чиясда нахърегӀанила Рамазан моцӀ, ай гьесда тӀаде бачӀанила Рамазан моцӀ, гьевги гьеб моцӀалда жанив Аллагьасе гӀасилъанила, мунагьал гьарунила гьес. Гьев чияс тавбуги гьабичӀила гьеб мунагьалдасан. فأخذه الله فجأة, цинги тохлъукьего Аллагьас вачунги анила гьев, ккунила гьев, ай хвел тӀаде щванила гьесде. Цинги жинца абунила, абулеб буго аварагас: هل قرأت القرآن, дуца Къуръан цӀалулеб букӀанищила гьикъанила гъосда. Цинги гъос абулеб бугила: تعلمته ونسيته, дица гьеб Къуръан лъазеги гьабун букӀанила, жинда гьеб кӀочонги танила, кӀочене биччанила жинца гьеб Къуръан. Цинги жинца абунила: بئس الشاب، بئس الشاب, гьанже дур квешлъиго щиб, ай, цӀакъ квешаб гӀамал гьабун бугилаха дуца, я гӀолохъанчийила абураб жо. فلا هو يتركني ولا الملائكة يتركونه. Цинги гьес живги толев вугичӀила, ай жинда тӀаса вичӀулев вугичӀила, малаикзабаз гьевги толев вугичӀила, вачун ани вукӀанила гӀазабалде. ثم أشفع له من الله تعالى فأقول, цинги гьесие шафагӀат гьабизе букӀин жинца БетӀергьан Аллагьасде ахӀанила: إلهي، شاب من أمتي. Я дир БетӀергьан, дир умматаласан гӀолохъанчи вугин гьанив, гьесие шафагӀат гьабизе изну кьейила жинде. Цинги Аллагьас абулила жинде: إن له خصما قويا يا أحمد, гьесул кутакалда къуватав дагӀбадулав вугила, я АхӀмад, аварагасехун буго хитӀаб. ЦӀакъ къуватав дагӀбадулав вугил гьесул, шафагӀат гьабулеб хӀал гьечӀила гьесул. Цинги жинца абунила: ومن خصمه يا ربي, щивила гьесул дагӀбадулав вугев? Жинца гьев дагӀбадулав рази гьавизе вукӀине. Цинги Аллагьас абулила: خصمه شهر رمضان, гьесул дагӀбадулав Рамазан моцӀ бугила. فأقول, цинги жинца абулила: أنا بريء ممن خصمه شهر رمضان, дун вацӀцӀадав вуго жиндир дагӀбадулав Рамазан моцӀ бугев чиясдасанил абулила жинца. ومن يشفع لمن لم يعرف حرمة رمضان, Рамазан моцӀалъул хӀурмат жинда лъаларев чиясе лъицайила гьеб шафагӀат гьабулеб? Цинги Аллагьасги абулила: وأنا بريء ممن أنت بريء منه, мун жиндасан вацӀцӀадав вугев чиясдасан живги вацӀцӀадав вугил абулила, ахӀулила Аллагьас. فينطلق به إلى النار, цинги гьев чиги вачун, малаикзаби жужахӀалде унила. يا عباد الله, ле Аллагьасул лагъзал, لا تهونوا شهرا عظم الله حرمته وأوجب حقه, нужеца кӀарчанлъи гьабуге гьаб моцӀалъ, ле Аллагьасул лагъзал, гьеб моцӀги буго Аллагьас жиндир хӀурмат цӀакъ кӀодо гьабураб, жиндир хӀакъги тӀад гьабураб. وقد فضلكم به عن سائر الأمم, нужги гьаб моцӀалдалъун цоги умматаздасан тӀокӀ гьарун руго. وهو هدية من الله تعالى إليكم, гьаб моцӀги нужее Аллагьасдасан бугеб гьадият, сайгъат буго. Мунагьал чуризеги, дагьаб лъикӀлъи гьабуни цӀикӀкӀун кьейги гьеб рахъалъ, кинабниги квешаб гӀамал чуриялъул рахъалъги, лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀиналъул рахъалъги гьадият буго Аллагьасул рахъалъан лъее гьаб. وكرامة تفضل بها عليكم, хиралъи, караматги буго гьаб нужее кьураб, ليغفر لكم ذنوبكم, нужер мунагьал чуризе, ويستر عن النار عيوبكم, жужахӀалъул цӀаялдаса нужер гӀуюбалги, гӀайибалги рахчизе, ويغشيكم منه الرحمة, цинги жиндалъун нужее рахӀматалги кьолеб, ويرفع عنكم فيه النقمة, нужедасан рецӀел босиги борхулеб моцӀ буго гьаб, нуж кантӀе гьелде. Гьарзаял нигӀматал нужее кьолеб моцӀги буго гьаб, нужер ракӀалги гӀодор риччазарулел хӀалхьизе гьарулеб хӀикматалъул нуралдалъун гьединаб моцӀги буго гьаб, кантӀе гьелде. Аварагас бицунеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «سمعت جبريل», Жабраил малаикас бицунеб рагӀанила жинда абунила, жинда бицанила, Аллагьас бицанин абун. Цо гӀолохъанчи вачӀунила къиямасеб къоялъ гӀодулаго, цӀакъ кутакалда пашманлъун, ракӀги бухӀун, вачӀунила цеве къотӀун, маххул цӀадул рахсаз живги вухьун, малаикзабаз цӀан вачӀунила гъов гӀаршалде. Жинцаги ахӀулеб букӀун, жиндие хвасарлъи, хвасарлъи, аман, божилъи къваригӀун бугин, божилъи, божилъилан ахӀулаго вачӀунила вачун. Цинги 1000 соналъ толила гьев чи гьединан ахӀулаго. Жиндие гьесие божиги букӀунарила. Цинги гьевги жужахӀалъул цӀадаве ваккизеги гьавун, абулеб буго Жабраил малаикас, щив гьев чи кколевин абун гьикъулеб буго аварагас Жабраил малаикасде. Цинги Аллагьас абунин абун бицунеб буго Жабраилас: «شاب من أمتك», дур умматалдасан гӀолохъанчи вугила гьев, гьесул мунагьги щиб кколин абидал, мунагьги бугила гьесул, Рамазан моцӀ тӀаде щведал, Аллагьасе мунагьал гьарунила гьес нечечӀого. КӀал кквечӀого вукӀин абураб жо гуро, аб мунагьила абураб жо, цоги мунагьазе вуссанила абураб жо, гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьабичӀого, нечечӀого, жиндирго гьарулел мунагьаздасан цӀунун чӀунгутӀиха, бокьараб мунагь букӀа гьеб. Гьел гьарурал мунагьаздасан чури тӀалабги гьабичӀила гьес, тавбуги гьабичӀила, Аллагьас жиндир мунагьал чуризе рукӀине. Цинги Аллагьас тохлъукьего хвелги тӀаде бачӀун вачунги анила гьев. Гьелъие гӀоло гьев чи 1000 соналъ жиндие хвасарлъийилан ахӀулаго, цӀадул рахсаз вухьизеги вухьун, гӀакъубаялда вукӀунила къиямасеб къоялъ. Гьелда хадуги гьесие божилъиги щоларила, гьевги жужахӀалъе унила. Гьединлъидал нуж гӀенекке нужерго гӀундуздалъун, халги гьабе ракӀаздалъун, فلعل الله يبلغكم مرغوبكم. Гьедин нужеца гьабунани, ракӀалги ургъанани, гӀундузги гӀенекканани, гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабейин абун ахӀиялъухъ, Аллагьас нужер хьул бугеб жо нужее кьеялде хьул буго. Нужер кӀудиял мунагьал чуриялде хьул буго. Гьаб цӀакъ хирияб моцӀги буго, гьелъул кириги цӀакъ хирияб буго. Аллагьас аскӀоб цӀакъ кутакалда тӀадегӀанав вуго гьеб моцӀалъул хӀурмат гьабурав чиги. Аллагьас алжаналъул нигӀматаздалъун кӀодоги гьавизе буго гьалъул хӀурмат гьабурав чи. Гьалъул хӀакъи тӀаса-маса тарав чи Аллагьас аскӀов кутакалда гӀодовегӀанав чи вуго. Гьесул вуссунеб бакӀги في قرار الجحيم مع الشيطان الرجيم, рахӀматалдаса бачахъараб шайтӀангун цадахъ жужахӀалъул бухӀулеб цӀадаве рехизе вуго гьалъул хӀурмат тарав чи. РукӀун руго гӀадамаздаса балъго гьабуни гӀолин абун, кӀал ккун ругеб хӀисабалда тӀаса-масаги рукӀун, балъго кваналел, балъго гьекъолел. Гьединал чагӀазе кантӀилъун буго гьаб бицунеб жо. Гьадин хӀурматги гьабичӀунани, заманаялдасан рес ккедал, яги къо гьитӀинлъидал, яги дуниял цӀородал, жинца бецӀилин абураб хьулазда, Жинда бажарулей гьечӀин абурав, унтиги цоги гӀузрабиги гьечӀого кӀал биччалел чагӀи, гьел тохлъукьего Аллагьас рачун иялда хӀинкъи буго, хвелги тӀаде бачӀун, цинги киданиги гьесие хвасарлъиги гьечӀо къиямасеб къоялъ, аза-азар соназ хвасарлъи, шафагӀат абун ахӀаниги, хвасарлъиги гьечӀо. Цоги бицунеб буго аварагасасан: «يؤتى يوم القيامة بشهر رمضان». Къиямасеб къоялъ Рамазан моцӀ бачӀунила, «والناس في الموقف», гӀадамалги доб чӀолеб бакӀалда чӀун рукӀун ругеб хӀалалъ, цинги гъозда бихьулила цо кутакалда гвангъараб жо, цинги гьез абулила: «من هذا؟ Гьав щив? Аварагищила гьав, яги расулищила гьав, яги малаикищила гьав? ما رأينا مثل هذا ولا مثل جماله وحسنه». Гьалда релълъараб берцинабги, гьайбатабги, гвангъарабги жо жудуда бихьун бугичӀила абулила гьез. Нур бачӀунила баккун. Цинги Аллагьасда цебе чӀолила доб нур. «من كان له قبلي حق فليقم», – ил абун ахӀулила, жинда тӀад хӀакъ букӀаравщинав чийилан абун ахӀулила долъ, вахъайила тӀаде. Цинги хадуги абулила гьал гӀадамаз, жеги лъалеб гьечӀо азда дов щиб бугели: «من أنت؟» فيقول: «أنا رمضان». Мун щибилан гьикъулила, ахӀулила. Цинги долъ абулила: «Жиб Рамазан моцӀ бугила, рахъайила тӀаде, жинда тӀад хӀакъ бугебщинал чагӀи». Цинги аварагас абулеб буго: «فتقوم أمتي إليه», цинги жиндир уммат бахъунила тӀаде гьелъухъе, «وبيده قضبان من نور تضيء ما بين المشرق والمغرب», цинги доб нур букӀунила магъриб-машрикъалда гьоркьоб щвараб, гьеб нурги тӀад бугеб гӀаркьилги кодоккун. ГӀаркьалаби рукӀунила жиндир умматалда кодор, жодор машрикъ-магърибалда гьоркьоб щвараб гӀадинаб нурги кодоб бугеб. Цинги гьезасан рукӀунила моцӀалъул манзил тӀад бугеб халалъи гьеб гӀаркьилалъул бугеб, нурги жинда тӀад бугеб. Гьелдаса хадур рукӀунила цоги къавм, анкьил манзилалъул халалъи тӀад бугеб гӀаркьил кодоккуралги, хадур рукӀунила цо къойил манзилалъул, гьединго цо сагӀаталъул, гьединго жиндир кӀиябго хӀатӀил манзилалъул. Гьединал батӀи-батӀиял гьаб моцӀалъ гьабурал жодор хӀурматалда рекъон халатал гӀаркьалаби, нураниял гӀаркьалаби кодор кьолила гьезда. Щив чи ватаниги жиндие бокьун, «فليوقره», гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьабе, рехун тоге. Байбихьудаго гьаб Рамазан моцӀ байбихьулеб мехалъ букӀуна кӀудияб къасдги, нияталги рукӀуна, гӀемераб лъикӀлъиги гьабила. ЛъикӀаб моцӀги буго, кӀалалги кквела, къаси сардалги рорчӀун гӀибадатги гьабила, гӀадамазе садакъа-хайратги гьабилайил абун, цо дагьал къоял индал щибниги доб цере рукӀарал къоязаса батӀияб жого букӀунаро, ругьунлъун уна. Гьедин ругьунлъун рукӀунгейила нуж, кутакалда хириял къоял ругила гьал. Гьал моцӀалъул хӀурмат гьабе нужеца. Щив чи ватаниги нужер бокьун гьадал гӀаркьалаби нураниял кодор кьезе, Рамазан моцӀалъ нужедаги ахӀизе, жинда тӀад хӀакъ бугев чи вачӀа, тӀаде вахъа, жинца нужее гьадинабги-гьадинабги жиндир хӀурмат гьабурав чиясе гьабги-гьабги нур кьолеб бугин абун. Цинги гьеб бакӀалда пашманлъулила гьеб Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьаричӀел чагӀи, кутакалда пашманлъиялъ. Гьеб цӀадул гӀазаб бигьаяб бугила гьезие гьеб къоялъ, гьеб бакӀалда пашманлъиялдасаги. فيا معشر أهل رمضان, я Рамазан моцӀалъул агьлу, وقروا شهرا, гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабе, تنعموا فيه دهرا, гӀумруялъего нигӀматалги тӀалаб гьаре, ووقروا الخطر اليسير تجازوا بالملك الكبير, кӀудияв Аллагьасдалъун, ханасдалъун нужее жаза гьабизе буго, нужеца гьал дагьал захӀмалъи, дагьаб захӀмалъи барчи гьал къояз. Гьал дагьал къоязул хӀурматги гьабе, нужее карамат, хиралъи Аллагьас аскӀов щвезе буго. Гьаб моцӀалъул гьабураб хӀурмат, дагьаб хӀурматалъе гӀоло гӀемераб жоги Аллагьас кьезе буго. ХӀасанул Басриясасан бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, жив унев вукӀанила цо кутак унаго, рихьанила жинда кутакалда релъанхъун, махсаро-хочӀалда ругел гӀадамал, гьезда аскӀосан инев вукӀанила жив. Цинги жинца дозде абунила: «قد جعل شهر رمضان مضمارا لخلقه يستبقون فيه بطاعته». Гьаб Рамазан моцӀ бугила, ахӀанила абунила жинца дозда. Гьанже къец гьабизе гӀадамал данделъулеб бакӀлъун бугила гьаб Рамазан моцӀ. Гьеб къецалъе жодоца жигарги бахъарал, цере ккезеги тӀалаб гьабурал чагӀазе, гьел чагӀазе бергьенлъи буго жакъа. Амма кӀвар гьабичӀого, гьаб моцӀалъул хӀурматги гьабичӀого, хочӀ хабаралде руссун чӀарал чагӀи чӀобого хутӀулеб къо буго, моцӀ буго гьаб. فالعجب للضاحك اللاعب في اليوم الذي فاز فيه المسارعون. Гьаб хехго ккезе, цере ккезе жигар бахъулел гӀадамазул гьаб моцӀалъ велъанхъун ва сандулаго хочӀ хабаралде вуссун чӀарав чи, гьев чиясдаса гӀажаиблъулила жив. وخاب فيه الباطلون, батӀулал кӀвар гьабичӀого тарал чагӀи чӀобогоги хутӀулеб моцӀ бугила гьаб. أما والله لو كشف الغطاء لاشتغل المحسن بإحسانه. Гьалда гьаб Рамазан моцӀалсан пардав нахъе борхун букӀарабани, Аллагьас пардавги нахъе борхун бихьизавулеб букӀарани гьаб Рамазан моцӀалъул лъикӀлъи, цинги лъикӀлъи гьабулев чи кутакалда гьелда тӀадчӀи гьабилаан, квешлъи гьабулев чияс квешлъиги телаан. Гьединлъидал لا تكونوا من السابقين، اجتهدوا أن تكونوا من السابقين, нужеца цӀакъ бахъе цере ккараллъун рукӀине, нахъа ккараллъун, кватӀараллъун, къураллъун рукӀине, нужеца рукӀиналдасан цӀуни гьабе. Цинги Аллагьас жиб цӀакъ хирияб абураб моцӀги буго гьаб, нужеца нужер гьобол гьаб хирияб моцӀ. Гьаб гьоболлъун бачӀунелъул тӀаде бачӀун уна гьаб, гьаб моцӀ гьоболасул гьабулеб хӀурматги гьабун, кутакалда кӀодоги гьабун, гьобол гӀадин тӀобитӀе. Цинги истикъамат, шаргӀалда жаниб битӀун чӀеялъул нухги нужеца тӀалаб гьабе, гьалда жаниб цоги моцӀазда гьабулеб букӀун батичӀонани. Цинги Аллагьасул хирияб нигӀматазул цӀураб рукъ нужее хӀадур гьабун буго. Аллагьас даимго нужее лъикӀабщинабги кьун, нигӀматалги кьун, Аллагьасул гьумер бихьиялде рачине руго гьаб цо дагьаб жони, гьаб моцӀалъул хӀурматги гьабун, цо дагьаб жинца цоги моцӀалда жаниб гьабулеб букӀинчӀеб букӀаралдасаги тӀадехун дагьаб жониги гӀибадат-гӀамалалъул рахъалъ цӀикӀкӀел гьабунани, гьеб дагьаб жоги Аллагьас аскӀоб гӀемералъун букӀине буго. Гьелъие гӀоло нужеца жигар бахъе гьаб моцӀалъ какалги жамагӀаталда разе, кӀалалги гьереси-мацӀ, гъибат-бугьтаналдаса цӀунун кквезе, цоги квешал кӀалбиххулел гӀамалаздасаги рикӀкӀалъун чӀезе, гьекъел-мехтел букӀун батанани гьебги тезе, цоги чияда гьоркьоб цинги маслихӀаталъеги хьваде, барщаралги рекъезаре, гьабизе рес бугебщинаб лъикӀлъиги гьабе, тархӀидеги хьвадизе жигар бахъе, гӀадамазул къваригӀелал тӀубазеги а, гьаб моцӀалъ гьабураб дагьаб жо тӀубараб гӀумруялъ цоги моцӀазда гьабуралдасаги цӀикӀкӀине буго, ахиркъадги Аллагьас гьабурабщинаб мунагьги гьелъул хӀурматалъе гӀоло чурун, даимаб алжан тӀадаллъун гьаризе руго. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги гьаб моцӀалъул хӀурмат нилъеда малъухъе гьабизе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.